di ujung. Wa minha ma rawahu al-Imam Ahmad, di antara hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang memerintahkan untuk kita mengutamakan akhirat daripada dunia, yang diriwayatkan oleh al-Imam Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal. Qala, Imam Ahmad berkata, qala sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, az-zuhdu fid dunya rahatul qalbi wal badani. Bermula zuhud terhadap urusan dunia itu akan mendatangkan ketenangan bagi hati dan bagi badan. War-raghbatu fid dunya, sedangkan tamak, gemar, ketujubanar di dalam urusan dunia, tutilul hamma wal hazan, akan memanjangkan, menyebabkan panjang al-hamma, duka cita, wal hazana, dan kesedihan. Di antara nang maulah kita itu lapah adalah pikiran, ya kah? Hendak menggawi apa-apa telah, hendak begawi apa-apa telah. Lalu kita sudah terbeban di sini, belum begawian sudah lepah. Nah, makanya dalam hadis ini jelas benar, bila urusan dunia nih kita kada tapi menggebu-gebu, santai aja. Karena pilihan kita sudah sesuai dengan yang disuruh Allah, mengutamakan akhirat. Kalau urusan akhirat kita sangat bersemangat. Nah, itu tuh suruhannya adalah, kalau urusan dunia sedang-sedang, santai-santai aja. Itu mengakibatkan hati kita ini tenang. Ya kah? Ini urusan dunia ini nang maulah repot wah. Nang menyiksa itu urusan dunia. Kalau kita lah umpama sibuk pikiran memikirkan akhirat, itu membersihkan hati. Contoh, kita ini memikirkan kalau aku mati ini husnul khotimah kah, su'ul khotimah kah, lalu terbebani pikiran kita. Tapi kayaknya menghasilkan apa? Pertama, menghasilkan apa garannya, kesadaran husnul khotimah itu harus dikejar. Caranya, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, yamutul mar'u ala ma 'asha alaih. Seseorang itu meninggalnya kebiasaan tergantung gawian yang paling disenanginya. Jadi mun kita hendak mati dalam keadaan yang baik, usaha ikhtiarnya banyak gawian yang baik. Kalau hendak kita meninggal dalam keadaan sembahyang, berarti napa nang dibanyaki? Nah, kayak itu tulah sembahyang. Jadi pemikiran tadi akan membaikakan, malahan bila kita umpama terbebani memikirkan urusan akhirat, itu membagusakan malahan. Dalam kubur itu ada pertanyaan, aku ini kawaka menjawab atau kadakah? Jawaban dalam kubur itu sudah tahu, kita kada kawa direkayasa, kada kawa bawa catatan, bawa bocoran bedol, kada mau. Karena dalam kubur itu sudah napa ngarannya hukum akhirat. Jawaban itu berupa hasil daripada nang kita kerjakan di dunia. Kenyataan hidup kita di dunia tuh itulah yang menjadi jawaban kita di dalam kubur. Contoh, apakah imammu nang engkau ikuti ajaran siapa, atau imam ikam siapa? Jawabannya kan Quran adalah imamku. Kalau kita di dalam dunia ini kada pernah sama sekali perhatian terhadap Al-Quran, belajar Quran, bisa epang dahulu lagi halus, mbah itu kada pernah lagi membaca-baca, kada pernah lagi membuka-buka Al-Quran, apalagi memahami hukum-hukum Al-Quran. Ini lidah kita ini kada kawa menjawab kayaknya dalam kubur, Quran imamku. Kita lagi dalam kehidupan orang gadek,
kada peduli lawan Al-Quran. Jadi kan jawaban dalam kubur itu menyatakan kenyataan atau hasil daripada apa yang kita gawi di dalam dunia ini. Ada lagi pertanyaan, sebuting lagi. Wa idza qila laka ma taqulu fi hadzal rajul alladzi bu'itsa fikum fil khalqi ajma'in. Apabila ditanyai orang dalam kubur nanti siapakah laki-laki ini di beliau setelah diutus oleh Allah kepada kalian dan kepada seluruh makhluk yang lainnya. Jawabannya kan dia adalah nabi kita, pemimpin kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawabannya. Tapi bila di dunia ini kita kada tahu menahu lawan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kada ada kecintaan, kada ada belajar memahami tentang sejarah kehidupan beliau. Ini nabi kita telah ini dengarkan kita nang hakun-hakun mengaji nih supaya lebih semangat. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam keluar dari rumah beliau lalu ke masjid melihat, ini belum waktu sembahyang, melihat ada dua kelompok sahabat, ada nang beribadahan masing-masing membaca tasbih satu kelompok, ada nang mengulangi pelajaran Rasulullah, mengingat-ingatkan ajaran baginda Nabi, hadis Nabi ini diulang-ulangi berkelompok juga. Sekalinya Nabi memilih nang mana? Memilih mendekati kepada nang balalajaran bahasa kitanya. Kenapa? Karena balalajaran itu, belajaran dares ini adalah modal utama supaya ibadah diterima. Lebih afdal belajaran daripada kita mengarasi ibadah saurangan. Understand? Jangan kita mengarasi di kita aja. Aku jar penting dihiku juga bila aku membaca Yasin. Hadang dulu, tunda dulu, ada yang lebih utama. Ada yang lebih utama, atau sebelum waktu belajaran baca berdahulu. Nah bisa juga tuh lah. Kada tahu menahu kita sejarah Nabi, kada tahu membaca salawat lawan Nabi, kada tahu baca. Jauh lang ngaran nang mutaba'ah itu terbagi dua, ada mutaba'ah zahiriyah, ada mutaba'ah batiniyah. Ngarannya ujar ulama telah ada mutaba'ah itu mengikuti sunnah Nabi secara zahir. Nabi berkopiah, kita berkopiah juga. Nabi bersarung betapih, kita betapih juga. Nabi berpakaian nang sopan, kita berpakaian sopan. Nabi bersandal, kita bersandal juga. Tapi harus berniat, tapi membedakan daripada cara kita seorang dengan mengikuti cara baginda Nabi, niat andakannya. Gawiannya sudah sama, berkopiah, tapi ketika memakai kopiah pang ingatkah kita dalam hati berniat aku manut kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika berpakaian Nabi berdahulu sebelah kanan dipakai, memakai kayak itu juga aku ngikut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakai sarung, pakai sandal. Itu mutaba'ah zahir ngarannya. Ada kaina sepasalnya lagi mutaba'ah di hati, kayak apa caranya? Kada tahu kita, kada belajar kita. Maka kaina di dalam kubur, maaf, mudah-mudahan kita selamat ya lah. Jangan sampai kada kawan menjawab beliau ini adalah nabi kami, pemimpin kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada kawan menjawab bila di dunia ini kada tahu menahu lawan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anak cucu Nabi dimusuhi, hendak mencari jalan mana? Aku ulun kada paham sekali itulah. Nang ampun syafaat terbesar di akhirat adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita mengharapkan, kalau kita mengandalkan amal kita sendiri, ya Allah jauh benar. Lalu hendak bantuan atau syafaat tadi, nang memiliki syafaat tu nang paling besar adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di saat nang lain kada kawa memberi pertolongan, Nabi nang kawa. Nyatanya lagi di dunia ini anak cucu sidin dimusuhi. Aduh. Mengharap belas kasihan dari datuknya, anak cucunya disentil. Ngarep nopo, cung. Ya kah? Itu kada masuk, sudah logika kampungan aja kada usah, kada masuk. Ulun hendak berhutang melawan hasbi.
Ikada nang tatu aja. Anak bautang ngala Mas Andi, anak bautang kan minta bantuan ngarannya. Aku lo Mas perlu duit 200. Pas hendak ini bawa mau WA sudah, nggih bro ambil aja untuk karena di mana kita bertamuan di tengah jalan bertamuan lawan cucu sidin umpama sudah ada cucu tuh belum bang lagi para kayak keluar ulun jantik julun cucu sidin kira-kira nah 200 tadi jadi kata walah jar hah kan bujur ya Rasulullah penyayang kitanya pangkai apa adab lawan sidin itu kalau lah Fatimatu bud'atun minni man adzaha yu'zini. Hakadza qala Rasul. Fatimah itu adalah sepotong dari diriku. Siapa orang menyakiti Fatimah sama lawan menyakiti aku. Itu hadis Nabi itu. Jangan wani-wani hendak menyakiti zuriat Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Oh Rasulullah nang hati-hati kita lah. Kada usah umpat nang aneh-aneh. Mengandalkan logika kada beisian pedoman paguruan guru kita kayak apa kayak itu juga kita yakin insyaallah selamat dan berkah dan mendapatkan syafaat. Nah ini jalan yang dipilih akan guru-guru kita tuh insyaallah jalan yang terbaik sudah. Ada usah aneh-aneh, ada usah macam-macam. Insyaallah lah. Nah. Sakit hati kita memikirkan urusan akhirat itu membagusakan. Tetapi bila mumet gara-gara memikirkan dunia, nah ini menggelapkan hati, membebani pikiran, mencapekkan badan. Nah ini hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada kisah baharilah, kisah Jepang nek. Kada ada di kitab, kada ada orang berumah tangga nih beisian anak saikung anyar halus lalu ngaran marintis berusaha anyar ya kah betanam waluh bisa di kampung betanaman kan bagus kalau lah betanaman tuh bagus benar sudah sekalinya hendak guring malam bepandir lawan nang bini alhamdulillah siang tadi aku sempat bertanam waluh kada banyak bang artinya cuma insya Allah mun berbuah tuh cukupan aja kita jadinya nang bini alhamdulillah itu kaina mun pian memanen banyak hasilnya dijual duitnya ke senapa abahnya jernang bini bepandir biasa kan ya kalah pandir biasa jernang laki mudahan bagus saja kayak itu nah aku cager nukar kendaraan. Ini kan ada apa-apa waluhnya hanyar betanam. Ingatakanlah judulnya waluh hanyar betanam. Kendaraan sudah di sini. Barat kada? Anu tukul lah durung. Belum latiknya belum keluar lagi belum biji waluhnya tuh belum memecah lagi kan bayangkan. Hayalan sudah. Nah. Jadi, bagus saya abahnya jar nang bini. Kendaraannya tuh nang hanyarkan nang second, nang hanyar, nang laki pagun jua nukar. Duitnya insyaallah cukup aja. Jadi anak nih mendengar pinarami mamalon abah bapandir anak nang hanyar 3 tahun, ulun ikut jahnya bahasa Indonesia inilah. Ulun ikut jer nang abah, kada boleh nakai. Bila sepeda motor hanyar itu harus saurangan aja dulu Ryan kalau bahari marayon dulu hari ini 20 kaina isok 30 40 isok 50 sampai kaina 100 supaya mesinnya bagus nakai ring sihar kada mengalatak nangaran kakanakannya kada tahu urusan kada hendak bahaya ulun pokoknya kayak apapun ulun umpat kada tahu ring sihar kada tahu rayon kada tahu macam-macam sarik nang abah menjantik ke telinga anak. Nah, menangis nang anak, nang bini bang pusang ya juga. Aduh abahnya aja, waluhnya kada ada, apalagi sepeda motornya, telinga anak sudah minta jantik. Nah ini dunia bah. Untung nang bini pulang jaka versi ulun tuh tambahi pulang lah.
nang bini membilakan, napa abahnya jadi menjantik anak, pau aja pulang jenang laki. Nah, nenek belajar panjang mintuha mantan bariman, napa jadi nampar anakku jana iya nenek habis dah sakampungan bakal gara-gara hayalan. Nah itu dunia kayak itu gambarannya, belum apa-apa lagi sudah capek deh kan. Ayo cobailah kita hendak begawian apakah kan mbak ada aja kita menggawin apakah malam tuh pikir kan bener lo aku nih isok kayak ini tapi kita tuh modelnya kayak seriusnya berlebihan belum begawian bujuran apa sudah bujuran apa jaka meranjang tuh ala kadarnya insyaallah isok mudah-mudahan pas saja nah kain aku kayak ini habis itu kayak ini udah artinya sekali apa numpang lewat aja memikirkan tuh dipikirkan juga tapi kadang yang model nih harus kayak ini rancangan tuh kayak ibaratnya kayak masak sudah aduh tersiksa nduk. Ada nang jauh bener nyatulul amal nih hubungannya kayaknya lah ini tulul amal bila orang zuhud tuh kayaknya angan-angannya tuh kada mau berlebihan jauhnya kada mau angan-angan nang jauh tuh kada mau pendek aja hari esok buinya kada tapi memikirkan kayak itu modelnya nah. Ada orang hanyar beranak belum berasih lagi bini sakit kepala sudah laki nukar budrik nukar misagrip jadi bingung aja kakawanan apa ikam belum tuntung lagi bini nifas nih artinya 40 hari belum lagi mumet luar biasa sudah ada pepejar aku memikirkan anakku nih ganal sekolah apa kayaknya hanya lahir loh mikirkan sekolah astagfirullahaladzim jernang bini pulang iya banyak kita kuliah akan di Banjar aja kuliah pulang nang bini memikirkan kayak lo nininya memikirkan jodohnya pulang gim habis sudah serumahan sama sekali itu contoh kebablasan kelebihan memikirkan segala sesuatu boleh aja berencana tuh boleh kalau rencana nang terlalu jauh itu membuang baterai aja jika sudah parak waktunya silahkan mungkin jauh benar lagi besunat aja belum mikirkan jodohnya sudah ya Allah anjar lahir kadang-kadang kayak itu kita nih lah kadang-kadang nah lalu kita sambung lagi lah Allahu Akbar wa ma qassara abdun qassara itu bacaannya ada dan tidaklah taksir tidaklah lalai seorang hamba atau kurang aja lah tidaklah kurang seorang hamba fi ta'atillah di dalam taat kepada Allah illa btalahu Allah bil hammi nah kecuali Allah akan mengujinya dengan kesedihan. Ham itu bisa artinya berat dalam pemikiran, bisa juga lah atau diartikan duka cita sama aja tak. Oh gara-gara kada benar orang genah di dalam ibadah, disitulah ditegur oleh Allah dengan ada beban pikiran, kayaknya ada kesedihan. Wa minha qaulun Nabi sallallahu alaihi wasallam bila kita mendapatkan kayak itu tadi asa ada beban pikiran ingatakan nih mungkin dahulu atau beberapa waktu lalu aku kurang dalam beribadah nah ini teguran Allah sabar kita nih arti sabar terima ujian tersebut lakoni dengan sabar ibadahnya dibaiki maka ujian tersebut kena jadi kifarah atau kafarah penebus penghapus dosa nang kurang kita di dalam ibadah tersebut. Jelas kata? Wa minha di antara hadis-hadis yang disabdakan baginda Nabi tentang zuhud qaulun Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam man arada siapa yang hendak an yu'tiyahullahu ilman bighairi ta'allumin siapa hendak diberi Allah ilmu tanpa belajar wah nyaman nek ilmu tanpa susah belajar wahudan bighairi hidayatin
dan petunjuk bimbingan dari Allah tanpa mencari petunjuk. Falyazhad fid dunya, maka hendaklah dia benar-benar bersifat zuhud terhadap dunia. Hati kita itu anyep, ayem. Dunia telah dijadikan anyep di dalam hati kita. Nah, itu arti zuhud. Dunia tuh dingin, kada bersemangat, kada menggoda lagi lawan kita. Utamakan akhirat. Baik itu pulang buangi kecintaan hati kita terhadap dunia. Nah, maksud ilmu tanpa belajar, ilmu nang hadiah dari Allah. Bila orang zuhud terhadap dunia, itu karena banyak diberikan Allah ilmu-ilmu nang hebat-hebat, nang melebihi daripada hasil inya belajar bahari. Nah, kayak itu telah. Makanya para ulama-ulama kita itu kan ada nang dibimbing oleh guru-guru sidin untuk khalwat jelah. Nah, khalwat itu diantaranya, mengaplikasikan zuhud diantaranya, yang paling utama. Wara, hati-hati. Zuhud mengutamakan akhirat daripada dunia. Mbah makan batur, ngomong batur, guring diatur oleh gurunya, kan sejam aja guring, sehari semalam, sejam. Oh, cuma kada kawopang nih lah menengkaya kelas-kelas kita nih, labar. Penurang sudah tahapannya tuh sudah jalan. Makan 5 biji pisang aja, pisang menghalus tuh, pisang apa namanya, mahuli kah? Sehari semalam. Basahor 3 biji, buka 2. Ini kada kawamun, kada ada pembimbingnya lah, jangan coba-coba, kada usah lah. Mun hendak juga kita ambil maknanya aja. Makan nang ada nih dikurangi sedikit, itu dalam maknanya. Jangan nang kayak itu tadi kan harus ada pembimbing khusus ngarannya. Mun kita mau ambil nilainya kau aja makan nang asal mulanya kayak ini nah, Mas Arifin nah. Tingginya, tahukah kayak ini artinya? Tingginya nasi nih, telindung kucing duduk. Mutip kayak gunungan wayang. Allahu Akbar. Dikurangi ya, dirumbi-rumbi sedikit, direndahi sedikit ya kan. Nah, itu maknanya dulu bagi kita tuh. Guring lebih pada 8 jam, 8 jam aja dibatasi. Bergaul bila kada bermanfaat, kada usah menjaga nongkrong-nongkrong kada kekaruan, baik ke pengajian. Baik di rumah aja, napakah dibaca sholawat kah, Quran kah, istighfar kah, cagar omong-omongan nang kada karuna, itu maknanya adalah daripada nang kisah khalwat tadi. Wa minha diantaranya qauluhu alaihi salam, dan sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza ra'aitumur rajula qad u'tiya zuhdan, apabila kalian mengetahui ada seseorang laki-laki sudah inya itu mendapatkan sifat zuhud fid dunya, dalam dunia, wa qillata mantiqin, dan sedikit berbicara. Nah, ini diantara cirinya orang nang zuhud itu inya kayaknya kurang sudah bepandir atau kada tapi berselera lagi. Bepandir lawan manusia kada berselera lagi. Kenapa jar? Inya sudah memilih tertaut, hatinya lebih cinta, lebih senang ngomong dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi energi bepandir lawan manusia itu habis sudah, artinya minim benar, kurang benar sudah. Bepandir seadanya aja lagi, karena inya energinya ngomong tadi sudah terarah betul, baca Quran, baca Yasin, baca Hizib, baca wirid, baca sholawat, dalail, burdah, itu ke situ arahnya sudah. Nah, itu orang nang mau utamakan akhirat daripada dunia. Faqtaribu minhu, nabila ikam dapat nang kayak itu jar baginda Nabi, maka mendekatlah kalian daripada orang tersebut.
Hah? Kenapa jar alasannya fa innahu yulaqinul hikmata. Orang yang seperti itulah yang akan mengajarkan ilmu yang bermanfaat. Ilmu hikmah itu diantara artinya ilmu yang mewariskan rasa takut ke dalam hati kita. Nah, orang yang zuhud seperti itulah yang kaina bisa menyuntikakan rasa takut kepada Allah ke dalam hati kita melewati omongannya. Nah, sikapnya pulang akan menjadi contoh bagi kita melihat tindak tanduknya tuh kayaknya menjadi contoh. Omongannya akan mendatangkan ilmu dengan ilmu tersebut akan tumbuh subur rasa takut dalam hati kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walil ulama'i maqalatun kathiratun, dan bagi ulama itu, bagi para ulama sangat banyak penjelasan-penjelasan fi zuhdi, di dalam kitab zuhud, dalam pembicaraan zuhud. Sananqulu qariban jumlatan minha, akan kami kutip, akan kami datangkan di sini sebentar lagi sebagian daripada perkataan-perkataan ulama tersebut. Wazhad, dan zuhudlah olehmu. Sudah tahu kita arti zuhud lah? Dunia seadanya. Kadang ditinggalkan total kada, tapi dunia yang ada diarahkan untuk akhirat. Akhiratnya ibadah, menuntut ilmu, nang cagar menguntungkan di akhirat itulah itu nang dikencangi, nang dihimati. Ini kita nang Tuhan ini sudah, napa lagi hendak mencari napa lagi? Hendak ganteng, ada cocok lagi juga, paculan sudah, kegantengannya paculan. Rambut sudah putih, ya kah? Ada masuk lagi, Hendak gaya-gayaan ya orang nyantol lagi, udah kada kau lagi, lain sudah. Nina urusan akhirat nih, nang dikencang. Wazhad, dan bersifat zuhudlah olehmu. Wadha faqdu alaqati qalbika. Wazhad wadha faqdu alaqati qalbika. Zuhudlah olehmu, dan ini zuhud ini adalah menghilangkan alaqati qalbika, ikatan cinta kepada dunia di dalam hati. Bukan zuhud itu kada ada lagi dunia, kada. Kalau panggaina kayak nang jerulun semalam, kayak sebagian orang nang di luar Islam ada nang sama modelnya pemikirannya, urusan ini sama, mengutamakan apa, meninggalkan urusan dunia. Nah, itu dulu adalah, tapi nya dengan pemikirannya seorangnya kada dapat petunjuk dari Allah, lalu dunia itu ditinggalkannya secara total. Berpakaian nggak ada lagi, yang betilanjang aja, maka tokoh agamanya nih. Kan itu contoh aja, kita kada menghina, ampun orang juga, cuma ini supaya kita tahu arti zuhud bukan meninggalkan secara total urusan dunia, kada. Bil malila faqdun, apa tak? Bil malila faqdun lahu taku aqala. Bil mali, dengan harta. Contohnya nih, artinya urusan keduniaan, contohnya harta. La faqdun lahu, bukan hilang urusan dunia sama sekali. Taku aqala, bila kita bersifat zuhud, niscaya jadilah engkau orang yang paling berakal. Nah, kayak itulah. Perbedaan orang yang cerdas lawan orang yang kada cerdas di dalam memikirkan sesuatu. Orang yang kada cerdas itu apa yang dilihatnya, itulah sudah yang dipikirkan. Ya kah? Kalau itu orang yang kada cerdas,
Kalau orang yang cerdas, apa yang dilihatnya itu menjadi pintu pemikirannya. Oh ini nyaman, oh ini bagus, apa nang bisa mendatangkan nang bagus ini tadi, ditelusurinya itu kalau lah. Nah, kita anuakan langsung kepada urusan dunia. Kita di dunia ini harta, rumah tangga, ya kah, makan minum, pakai, tempat tinggal, kendaraan, usaha, ya kah? Itu kalau putarannya adalah kebanyakannya putarannya sehari-hari, putarannya nih. Bila kita termasuk orang yang cerdas, kada mau tepuntal di situ aja tuh kada mau. Bila tepuntal di sini aja ngarannya baik, kada bergerak. Iya nang bahasa tadi belum cerdas. Kalau nang cerdas, inya menyikapi kehidupan dunia ini, alam dunianya kah, langit buminya kah, kehidupannya kah, apalagi urusan rezeki, urusan usaha, rumah tangga dan lain-lain, nya kada sampai sini aja, tapi tembus jauh. Dunia ini secara kesimpulan sementara, apapun yang ada di dunia sementara. Kalau kita hanya mengutamakan yang sifatnya sementara, atau bahasa yang lebih anunya kada asli, kada awet, maka kita akan terjebak dalam kehancuran yang sangat dekat. Bujur kah? Hati kita dipenuhi dengan cinta lawan harta di saat kayaknya sesuatu saat apa yang ditantuakan Allah terjadi, umpama rugi usaha, ya kah? Kan kada mau untung terus, ada kayaknya rugi. Umpama kayak menurih ini maling nang mangkiti, lain-lain macam-macamnya lagi. Apa nang kita sukai benar tuh deh, sekalinya hilang. Atau maaf aja Bang Nilah, ini jarang juga anu nih, jarang juga tak kemukakan, cuma minta maaf dahulu nih lah, suami istri nih bisa aja kalau udah bisa pastikan langgeng. Kadang-kala di saat suami begitu mencintai istrinya, takdir kenyataan tak bisa, napa kabar? Ya nang stres nih. Ujur kah? Nang di Indosiar tuh Bang contohnya. Padahal dalam khutbah nikah pian jaka kita paham tuh khutbah nikah. Nang dibaca lagi kita hendak nikah toh. Ada tuh buat wala yajtami'u ithnani wala yaftariqani illa bighadha'in wa qadar. Kada akan bertemu dua orang suami istri dan tidak akan terpisah kecuali dengan ketentuan dan takdir dari bertemunya dengan takdir, terpisahnya pun dengan takdir. Maka pasti terpisah. Kada terpisah cerai mati. Ujur kah? Ayo, di saat nang kaya nang lagi hanyar kawin, kau adalah hidupku jar. Mati bini, mati jualah. Dusta bener. Itu ibarat nang lebay ya, kalau itu bahasa orang, maaf kakan-kakan ini apa ngarannya? Bucin, tahunya bucin. Pak mau tahu bucin lah? Ada harapan tahu. Bucin tuh mamai budak cinta. Jaka anu tuh, jaka bahasa bahari itu mungkin kesemsem. Parahatannya bulan bintang ya. Ya kisah burung merayu, burung laki merayu burung bini di atas sebuah pohon zaman Nabi Sulaiman. Burung nang laki ini mengungkai kata-kata merayu nih. Wahai adindaku, bahasa burung. Nabi Sulaiman kebetulan menaung di bawah pohon. Demi cintaku padamu, seandainya engkau meminta kerajaan Sulaiman, ku ambil akan wahini juga. Tertawa Nabi Sulaiman. Aduh, Nabi Sulaiman
Mano aja paling nggak itu kalau aja ke kita tuh. Bahasa orang nang sedang itu tadi bang, sudah berlebihan tadi bang. Nah, seandainya bujuran hati kita kayak itu pak, ayo di saat bini meninggalkan atau takdir lah yang kita bicarakan karena di pengajian nah, kadang membicarakan sebab ini kada bini pulang sayang bener lawan laki mati lakinya iya nang tertawa saurangan lagi aku tidak bisa hidup tanpamu hati-hati itulah hati-hati makan yang berlaku itu takdir Allah bukan aturan kita kalau lah kada tahu kita takdir Allah itu rahasia nah ini iman dengan takdir ini penting benar juga nih apa yang terjadi itu sudah ditentukan oleh Allah. Nah, ini kita nih isuk bisa libur nih 3-4 hari nih. Maka ada tahu jopong lagi bisa lebih. Allah. Nah jadi bagus itulah kisah zuhud nih penting bener nih. Gasan kita juga nang nyamannya zuhud di dunia akan menenangkan kita. Bukan apa tadi Jasiden, bukan hilangnya harta, bukan kada memiliki dunia sama sekali kada. Dunia itu kalau bahasa Syekh Abdul Qadir Jailani, ij'alid dunya fi jaybika wala atau fi yadika wala taj'alhu fi qalbika fa innahu la yadurruka. Nah itu bahasa Imam Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadikanlah dunia itu di dalam tanganmu atau di dalam kantongmu. Bila jaybika kantong, bila yadika tangan. Jangan dunia itu dibuat dalam hati. Artinya dicintai bahimat. Bila kawam andak dunia itu di tangan, artinya kada dicintai nang habis-habisan, sekedarnya aja lah. Maka itu kadang membahayakan bagimu. Nah itulah. Jadi dunia itu membahayakan bila dicintai. Bahkan apa semalam cinta kepada dunia adalah ra'su kulli khati'ah, modal atau indung daripada seluruh dosa dan kesalahan. Nah lalu sambungannya yakni in zahadta fid dunya wallahu alam. Nah disitulah kayaknya sambungannya insyaallah. Mudah-mudahan kita selalu dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala, melek hati kita, melek pikiran kita, terbuka pemikiran kita yang baik bahwa di dunia ini jangan hendak benyaman-nyaman. Di dunia ini bukan tempatnya bermewah-mewah. Di dunia ini bukan tempat nang selawasan. Dunia ini hanya sebentar. Maka carilah, usahakanlah nang untuk kekal abadi yaitu kehidupan akhirat. Dekatkanlah diri kita kepada segala sesuatu yang menyebabkan rahmat dan ridhonya Allah. Jauhkanlah diri kita daripada segala sesuatu yang bisa menjebloskan kita kepada murkanya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah selalu membimbing kita dan melindungi kita barataan amin. Allahumma amin ya rabbal alamin ala tilkan niyat wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Amin ya Allah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrih وفي جميع الطاعات والعبادات. اللهم يا محول الحول والحالات حول أحوالنا وأحوال الحاضرين والمسلمين والمسلمات لأحسن الحالات. اللهم يا قاضي الحاجات اقضي حاجاتنا حاجة الدنيا بالميسرة وحاجة الآخرة بالمغفرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا يا كريم. اللهم اكتب السلام والصحة والعافية والغنيمة لنا ولهم العبيد كالحجاج والغزاة والزوار والمسافرين المقيمين في البر والبحر من المؤمنين وقنا وإياهم شر الظالمين.
والباغين والحاسدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت السلام منك السلام وإليك يعود السلام، فحينا ربنا بالسلام ودخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Salah khilaf minta ampun maaf. Taqabbalallahu minkum.